Kúyewimniń de, qaynaǵanıń da qolı gúl usta. Olar usınday kompleksnıy pesh saladı. Ekewi de Instagramdı onsha júrgize almaydı, ya YouTubeqa salıp bilmeydi. Sonıń ushın meni jumısqa ala qoyıń dep, men olardıń administratorı bolıp jumısqa óttim. Instagram akkauntın, YouTube akkauntın ózim júrgizemen. Instagram akkauntı Nukus kompleksnıy pesh. Bul hár bir hayal adamnıń ármanındaǵı pesh ǵo. Men de úyime niyetlep otırman. Temirshi temirge jarımaydı dep, ózimniń úyimde de bunday pesh joq. Kúyewime bunday qımbat gerbishten soqpasań-ám, ápiwayı pisken gerbishten soǵıp berseń-ám, ya Quday deymen dep otırman. Usı jılı anıq salıp beremen, Sárbinaz, dep wádesin berip otır. Qaydam endi, jıl tawsılǵanda taǵı endigi jıl salıp beremen dep awzıma ılay sıypap ketpese boldı. Sizlerge de usınday kompleksnıy pesh kerek bolsa, úylerińizge qurǵızaman deseńiz, telefon nomerlerge ya bolmasa videoda kórinip turǵan Instagram akkauntına ótip alsańız boladı. Videonı kóbirek adam kóriwi ushın videoǵa layk basıń. Ózlerińizdiń pikirlerińizdi kommentariyaǵa jazıp ketiń. Bunday qızıqlı videolar kóp boladı. Sonıń ushın meni joytıp almaw ushın maǵan podpisaciya basıp, qońırawshanı basıp qoyıń. Qaraqalpaqtı qaraqalpaq qollamasa, hesh kim qollamaydı. Sonıń ushın, álbette, layk basıwdı umıtpań. Endigi kontentlerde kóriskenshe, saw-salamat bolıń.